For 40 years, SVI has grown from local beginnings to global impact. In 1985, a bold idea took root in Bangkok. With a small team and a clear vision, SVI began as a COB packaging company, focused, determined, and ready to grow. That was the beginning of our journey. Just 4 years later, we were listed on the stock exchange of Thailand. In 2000, we stepped into Europe, opening a sales office in Denmark. Then came a major leap forward, relocating our headquarters to Bangkok Industrial Estate and expanding across Asia. From a single factory to a global network, we built scale and strength. We expanded our Bangkok campus, entered the medical sector, and grew our presence in Europe, with operations in Austria, Slovakia, and Hungary. In 2019, we launched our Cambodia facility. In 2020, we reached record revenue and entered the 5G market, followed by the establishment of SVI U.S.A. In 2021, we acquired Tohoku Solutions, strengthening our vertical capabilities. In 2024, we opened our technology and innovation centers in Bangkok, our hub for engineering excellence. That same year, we proudly opened our U.S. manufacturing site in Washington State. In 2025, we continue to expand with the opening of our new office in Hangzhou, China, bringing us even closer to regional customers. At every stage, innovation has guided us. From Lean Six Sigma and Kaizen to robotics and automation, we've turned challenges into opportunity. With our Andromeda digital platform, we've made operations smarter, more connected, and future-ready. Because at SVI, innovation isn't just a goal, it's how we think. Behind every milestone are the people of SVI. Engineers, operators, innovators, and leaders, working across cultures, across continents, and across decades. Their passion, dedication, and talent have powered everything we've built. They are the heart of SVI. อยู่ SVI มา 39 ปี เพราะที่นี่ให้ชีวิตที่มั่นคง ทั้งงานรายได้และสวัสดิการที่ดี SVI คือบ้านหลังที่ 2 ของดิฉันค่ะ อยู่ SVI มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีทีมงานที่อบอุ่น เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ที่นี่ให้ทั้งโอกาสและความมั่นคงค่ะ SVI คือที่ที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจเป็นทีมเดียวกันและมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะ 39 ปีที่ SVI ผมเห็นความเติบโตของบริษัทต่อเนื่อง โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2003 ผมเริ่มจากสายโปรดักชันจนได้มาทำคอสคอนโทรล งานนี้ท้าทายต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และการวางแผน ที่นี่มั่นคงทั้งสวัสดิการ รายได้ และโอกาสเติบโต ที่สำคัญมิตรภาพกับเพื่อนร่วมงาน มันทำให้ผมมีความสุขทุกวันทำงานครับตลอดระยะเวลา 38 ปีที่ผมได้ร่วมงานกับ SVI ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้ งานของผมมีความหลากหลายและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ผมภูมิใจที่ได้มีส่วนในการขับเคลื่อนให้องค์กรดำเนินไปอย่างราบรื่น ได้สนับสนุนทีมต่างๆให้ทำงานจนประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรักและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำงานกับ SVI อย่างแท้จริงครับ Today, we celebrate 40 years of growth built on trust, innovation, and people. And the future? We're already shaping it. Together,